السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Namkaribu watukufu. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngamdjuao uka mimi kadoka ntsi nefanya montage, sa mi ufanya e directeur hangu tsamba izo nandzo nambe, neza tsongesa nandjie harumwa direct. Usiku wa leo, tsimparani pvanu, tsi ndo uka ndje ndjibu wandru. Sha ndje nile wandru shawiri. Ye wanu wandru hindri, ndo wandru wamba ukaya ngaridjio harumwa internet, ngaridjio harumwa Facebook, relapviza, resisa, reheza, ba ngarambao ze mbi zipvirao mwentsi. Leo inu tsidja niwapare hawontsi. Ukaya baadhwi yaka wowo, ngwaono uka ngarifanyo nayi, pvo rambwe zipvirao harumwa ntsi. Ye izo wowo wa proposer uhindri, zidjo uchanger ye Komori. Ngamfikiri ka hodja pvanu rambe mahoza hatru ila tsi uka ngariyengo mndru mwili. Sha ngariyengo twabiya mbi za haladara harumwa entsi yahatru. Izo ndizo riziyengao. Tsi uka pvala ngariyengo mndru bahala mahala kadha. Ngariyengao ze twabiya mbi. Zenda mno. Zandisa randzi hale kweli. Ngiyapvo retsozi rantsi zihale dara. Apvo ngiyapvo tsidja nipare, hayini mndru ikao ha commenter video ikao, tsika hambe zidjiri Komori, nizo Amini Swefu yafanya, nizo Azali yafanya, ne montage ikao waifanya. Ili warenge ye Union Africaine, wadjo ushinda wakadamise Afrika, ha faida zahe Mfarantsa. Mshindro, ha faida zahe Mfarantsa. Yapvo ngwaonda wonde waoze mwana Mkomori. Wapvo ngwaonda waoze edhwamana Mkomori, ridjo muhundra maudu, udjo hamba ngwandzo yarume ntsi ndro, ngondo yaoze Komori, eka wandru waishiya ka e président wo Mkomori, ngwadjo rambwa watrawo. Apvo ladhima ridje pvanu ridje zambe ukaya, mndru yatsende haminye Komori rahana heli yaiminya. Il faut ridje rambe ukaya, il faut zichange. Ngapvo wandru wadjo pvanu werambiya ukana, hari wandru wakaulwa warandzi hale. Ok. Wandru wakauhiba randzi hale. Wandru wakaukorompe sirikali randzi hale. Wandru kwadjakana wakaufanya harumwa eta ya Komori randzi hale. Hari leo wadja Facebook kwa sababu ndawo. Apvo ngiyapvo ritsizambe. Yo nde makalima yahawo. Hawo yahuwana nasho hawo, wapvwa wehidja. Tsidja pvanu niuzise. Ukaya avant 2006, avant raha 2006 yaha, yedjadja. Ye Msaidiye hukana nyumba nga? Ye hukana place nga? Avant raha 2006 yedjadja. Ye Azali ye pouvoir wakanayo ndayi? Ha? Yo wanaho wakanda, ratsuka wawona. Ye façon hawakanayo ya usiha ndziani, ya usiha, ya udorenga parole marengweni, ila idjandi. Ikaya apva, kedjakaya. Komori ngapvo wana wasoma. Komori ngapvo wanaume hatru walo Komori yapvo wasoma. Ngapvo wasoma wende hata waka undja mfiyani hata wawarohe harumwa entsi. Hezi twabiya zipvira harumwa entsi. Yapvo izo kazadjo rishangaza, imana wana wendji wa Komori, wakoroha, wosoma ndro. Wosoma ndro. Wo wana ikao wahundru ze bac avec mention aux Comores. Wawo ibidi mwarantsi wadoroha. Wenda wafanye ze études zahao pvondze waredjei. Waréussisse waredjei. Wawo ibidi wadoroha. Et pourtant ngwarengo ze bateau weroha. Djawala watso paro dja likoli. Eza bari zidjiri uheliyo. Za bari watso kantsa mwe ntsi yawo warumishi. Parce que kapvatsi zendao. Parce que mndru nguro atsidjo ulwawa. Baisho mndru anko posto iyo mndru ngudjo hatawa. Yatsidjo ulwawa. Hauka eka hawe ni haze compétence zahe ngudjo ulwawa. Kapvatsi mwana. Komori yabidi yaheze mfiya, itso Azali no wanahe, na Msaidie na Belu. Wao ndo wandru ikao, wanasho wa Msaidie, wanasho wa Belu, wao ndo wandru ikao, ngwao ni hao pvahanu. Sha izo nakahandza niredjei bo Shamsudini, mwana mshe wa Msaidie. Ho mdjini Maweni, uliyo Londres. Tsiwono ndro, heli watsa wakahamba kaya, yewe rimqualifié mndru hindri. Amdjuhambia. Ka we tsi mndru wa uqualifié mwanamshe Mkomori. We tsi mndru wa unka mwanamshe Mkomori daraja. Montsi yo rihantsi. Kudjadjo hundra faswaha. Kudjadjo hundra mo. Kudjadjo hundra ndrongoo za uvaloriser mwanamshe Mkomori. Apvo mi ntsuzini nda nawe. Ntsuzini nda nawe. Sha izo nihuzisao. Ye suti hindri, ye mdjomba waho Msaidie, hahambia ke e suti hindri, yaheze crime wazifanyao. Ye suti yaheze ndrongoo ikao ngwazirendo Komori, no ukadamifu. Ngwadjoka uribala honda ndaho. Ye émergence, wamba ngwadjo niyo Komori. Enge hadiso ndapvi. Nge hadiso ndapvi. Amtsoka udja pvanu mhundru relile matsozi wananyasi wa ulo wao. Ngamtsoka udja pvanu mhundru relila hezi tabu zirema warizaya. Hauka hunu niliyo, mimi tsinde uswanye mwana hangu yazalwa manga. Wami, mi tsinde udjiswanye. Na pvo Komori, mi nde sécurité sociale ya mbaba hangu. Mi nde sécurité sociale ya mdzadze hangu. Mi nde banki ya mbaba hangu. Mi nde patron wa mbaba hangu na mdzadze hangu no wanama. Mi nde entreprise ifanyao ipare ya Komori. Mi nde entreprise ifanyao ze lekoli za ho wana. Mi nde entreprise ifanyao mabangu. Mi nde entreprise ifanyao ze place zahe mikontsi ya ho wana wa Komori. Na mimi, hunu niliyo na mi ne wanama. Rende hando entreprise, rifanywe misihiri mwenu mwekantsi. Nge apvo e sirikali ndawe, awe sirikali ndami. Mi nde utoa mapesa douane, mi nde utoa zindru douane, djatsi lipvi, mi nde ulipvo billet avion, nedja Komori, neta mapesa mwe ntsi. Halafu, mndru dja mwana mshe Msaidie ngudjo pvanu yadja nambiye hindri. Yadja nambiye ke sirikali Msaidie. Ndapvo yafanyo hindri. Ndapvo yarenga zimali za daula. Hauka eza hangu mimi ngamfanyo hazi. Tsende tsihose mishana ndo ndo ndo. Amza bondro. Ando rihose mishana. Rifanya zihazi ikao wenye ntsi kwatsuandza wafanye. Rizifanye. Ili ridjuse Komori. Pvahe nyinyi, ngamdjo mrenge mbapvi ribali yao ridja. Mwikadamize. Mwikadamiza. Mbapvi yo ndiyo mwandzo muhezize ze nyumba za ho hanyu. Muhanyu. Mbapvi yo ndiyo mwarenga mwahulale malongo mlo nayo leo, mwatsukana yo djana. Mwatsukana yo andredje indro randzi 2006 kamdjakana yo. Leo inu yandjia. Eza bari hindri. Izo nde zila mali zabidi zifanye pare. Izo nde zila mali zabidi zitre mwenje. Izo nde zila mali zabidi ziwaheze lopitali. Izo nde zila mali zabidi zihule zombo za usuwanyo wa wade. Izo nde zila mali zabidi zihule zindru za usaidia ezirewe. Izo nde ze mali ikao mzirenge, ngamrumiyao. Norenge za saya, muhulu na Komori uli watsirongowe. Apvo leo ndjaka udja pvanu, Ndje nihudjibu bo Shamsudini. Bo Shamsudini Tamu. Mwana mwa Msaidie. Tsika udje nihwambie ukaya mndru epvuhe mbuwa. Mndru tsatsaya. Tsika udje nihwambie ukaya randzi utsoshinda. Utsoshinda. Waba husomo. Ngawe na ankili. Utsoshinda watrasidza mdjomba haho. Utsoshinda wamrongoza mwamwambia ka sirikali tsi nde inu, bani ngami pvondze, ngamono ze habari heli sirikali iko henda, tsi nde heli inu. Yapvo, mndru dja mshanyani hatsatsaya. Wali ngamono bêtise. Ngamono bêtise. Sha ro wandru za Msaidie. Ro wandru za Belu, ro wandru za Azali, ro wandru za Kiki, ro wandru za Hamini Sweifu. Mwozewa, nyontsi pia mwozewa, harumwa Komori. Wamwozoni. Donc, wamwozani, na mdopvesha ze mali, ho dingoni ho mwehila. Sha mtsido subuti mwedja mwedjonesa marengweni. Mtsido subuti mwedja mwedjonesa marengweni. Basi karitsudja pvanu idje ridje rimie 1 euro, hau rimie 2 euros, ridja pvandje rambe ze taabu ikao ngazihundro ntsi yahatru. Rika udja rambe izo rifanyao, zatsu ladhimu kesi nde rizifanyao. Sha ika ubidi ke sirikali ndo wazifanyao. Donc mndru udja dja pvanu yadja yanike mndru daraja sheo. Ikao ani kasidjalingana naye. Yeka mndru ka dja mnabiye pvanu, ndjo wambe kaya, oh, pvala Abdallah kwa kutolo djifanisa dja Azali, e Azali hindri. Ndrongo hindri yafanya, toka humstehi. Ndrongo hindri yafanya. Ndrongo hindri. Hadja 99. Hahundru pare. Amdjoba mimi mwana Mbadjini, amdjoba izo naona. Hahundru pare yala Moroni hata idje wasuli Sumbusa. Ya Mbadjini. E pare iyo, ido parwa de robe. De robe, heli yakaya. Ehe. Nge baada yapvo hafanya pvo yaihundra apvo. Haendjeza mbapvi. Hartso entretenir ila mbapvi yaihundra pvala. Yapvo ngwandzo e mastehi nimike za bari. Kwe mana nanke e akapvale mastehi, mana raka humika mastehi. Ndapvo rakane mbapvi ila raka udjua, mndru aka udjua lala kove, ye daza he Moroni lekoli. Mndru aka udjua ye rentrée dimanche, ye vendredi pvo masihu, awe samedi pvo masihu, ye lundi pvo tasi mndru djihundra lekoli Moroni. Apvaha izo kazitsi. Ngapvo emba, amdjoka humwambia ndrongo hindri. Yandjoka humwambia ndrongo hindri wakati kao hale. Raha idjadjo pouvoir, tsika mwana mtiti, tsika mwade. Tsi hati wa lapitali ya Limarufu, tsi hisa damu. Ndjakani hata mba damu. Huh? Ne zo mbo za kahandza zirumishihe pia zihundrihe. Tsirumiliwa. Leo inu kapvatsi hata. Leo inu kapvatsi hata. Leo inu rabidi ri avancer kapvatsi hata. Ngamdjuwa za zindji. Katse do continuer heli ilo nimweshelezi zeni. Ngamdjuwa za zindji zakaya, zabidi ke zi avancer, zaredjei dingoni. Ngasi 2023. 2023, en 2023, zentsi pia zi changer, wandru wontsi pia wa changer, zentsi pia zi avancer. Pia zi avancer. Waho ngodjo unambie kaya, she Hidaya wabaile mwana mkomori ngawe président wa Union Africaine. Yo nge changer hindri. Yo nge remplacer, nge djaza ushe shanu bola tabu dju, shahe mwana mkomori. Yo nge vaza yo mwana mkomori. Yo nge soigner yo mwana mkomori, hawe mdzadze mkomori, hawe mbaba mkomori. Ngedjuka hufanya ndrongo hindri, namnambie, ibala hindri, ibala madji, ibala mwendje, ibala pare, ibala lopitali, ibala justice, kedjabala hata mba hindri. Bahi yeka wana zidjomba za mbondro, wanguha wanduza ho wandru wanu. Ngwadjo pvanu warongowe na wabaliye Action zilo concret. Badi zo ritsahao. On veut pas. Rimwambiani, karitsuhandza wandru walona bwa, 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 bahi. Ngarandzo ze acte. Wado onesa. Uka uya hafanya pvanu. Izo ndizo randzo mdofanya. Eka mdja pvanu namronise. Namnonise. Uka ikutsona pvasa kakutsutsanga. Utepare kove. Wolo mkove. Kutsona kapvasa kutsutsanga wahe msihiri hauka dini ya hatru. Ye dini ya hatru yonde handani harumwa ntsi ya hatru. Ikawe sirikali ilo yapvo kedja paro, kedja paro. Ngamdjo dja mnambiye ka hata ya trende. Ehe, nge yapvo pvo rakana ndza djana ngarisudjo dunga, ngarisudjo kana ndza ya inu siku. Wandru wakahulwa washa kamdjaka uzidjuwa. Donc, yapvo nyinyi mbo mwaka makatili djana, wandru watsuka uzidjuwa, leo pvo rizidjuwa, uritsizambe. Ritsizambe. Na ritsodaza, ritsodo lila idukuni. Sha ritsizambe. Pvala djana, wana wa Komori waka wasoma, kwadjaka wendji. Sha, ehe. Yepvo kwarizaya, walimi. Walimi wafanya zi hazi zahao, waritra mo likoli, walimi ze kolaji zahatru. Warudi watowa wana hawo wapve hapvo ndze wende wasome wadja. Ngapvo ritso continuer ritso kama, ritso doka mafukara, na pvo ngasina ilimu hodani. Ritso continuer doka wadjinga, na pvo ramba rende risomo. Ngaridjo kantsi rione ze bire zitso do henda, no ritsambiye mafundi walo Komori kana mdjuhe. Ba yo nde devoir ya hanyu. Yo nde mana mwadjuha maha na maha, mwala usoma. Yo nde mana wandru watsuka hula, watsuka huno. Raka hambwa na mle madaba na maele. Baka rodjo hule irewe pvala ngaritsaho zihwika dha ripveshe mwananyanyi ulo Egypte, hau ripveshe mwananyanyi ulo Sénégal, hau ripveshe. Zila piya rikauza ndjire pourquoi? Zila piya rikauza ndjire pourquoi? Risasanya ze mba. Si wanashe wanyu. Ritsile mba hindru, ili mwende mwasome. Wadzadze hanyu, no wababa hanyu. Wapvuriha ze nyile. Hau tsorwa nkuni. Ili hindri. Ili wadjele wo warudi tsena wabalo ho Dar es Salaam wende wasonyula iho. Yewe kutsuona haya na wone huka, iho waka, waka usoma. Huka na wone Dar es Salaam, huka na wone ye Maurice, huka na wone mwa Afrique du Sud, huka na wone wandru waka iho piya. Donc leo hudja mwe ntsi yaho. Sha ngo ngutsudjo ulale usihwe. Hari ritsizambe. Il faut riwala mwe. Il faut riwambiye katsi nde heli inu. Wala hamwa ze ntsi za kiarabu, wala usoma usilamu. Abe nya mwahadja na mzambe, ba kamdjadjipve hahula. Hula kamdjadjipve, hula kamdjaka udjangaliya. Sha mkana wandru waka harumwa entsi waka mwangaliyani. Apvo leo, na mwendese ntsi usoni. Sha mtsidje msaidiye wandru, wairedjeze dingoni. Tsiono fundi mdzima, ikao ngamdjo mféliciter. Nimbeshe eze rehema za Mwenyezi Mungu, insha Allahu, zimwendelee. E fundi mdzima yadjuha yamba tsi nde heli inu. Tsi nde heli inu, karina udjuwa bo mafundi. Ritsokantsi pvanu. Ritsodoona wandru wetru wa roho. Ha faida za kinafsia zahawo. Ritsodoona wandru wetru wa roho ha faida za kinafsia zahawo. Ikao kazitsu, ani katsi harumwa ndrongoo itsoka yontsi yahusu sharia, sha kidunia. Kazitsi. Pvanu sontsi piya, ngasina wanaume hatru. Ngasina wadjomba hatru. Ikao, waka ufanya hazi imwe, hau ngwafanyo hazi hamwa ze, na one gouvernement iyo. Pve kwatsufanya hazi, hezo wasoma, sha ngwafanyo hazi, hizo wamba wafanye. E sirikali nge wa dicter kwatsurumia o ilimu yahawo. Iwa limiter elimu yahawo, itsende daraja irumishiha idjo faidishe Komori. Ngwa limitiwao, watsirongowe. Ba hata wehe mibarini ngwandzo waswalize ngwasiswa pvontsi, mndru ikao kadja paro nda hamwe ntsi ya kiarabu nde yasome dini, sha eka ngodo imo yende yasome hutoa roho, ndizo ya roho, nde yasome, ngwasiswa pvontsi ha hezo mibarini, nge izo haki. Nge hapvo ritso kantsi ritso dangaliya ndrongo hama ndizo zipvira. Hayini mndru katsina e poste yahahe. Hayini mndru katsina hazi yasoma. Hayini mndru ngena hazi yasoma. Eza bari hindru udjo ka udja wambiye fundi. Yabidi yasomise dini. Umwambiye ka utsambe ndrongo kadha. Udjo ka udja umwambiye ukana, omwizi woniha sha utsiambe ka woniha. Mtsiswali. Nge karifanye funye matso ya weli yo sontsi piya. Karitsuzamba. Zadja ushandji. Yapvo si wanadamu maisilamu. Hawu apvo si wanadamu rifanyo semblant ya héritage ya kiisilamu. Ngamdjo mwambiyani hadisi. Usilamu inu tsi héritage. Inu tsi mpaka wahari pvo wazalwa ni mbaba isilamu, ke hari yapvo wewe, we isilamu. No, tsi ndeliyo. Isilamu tsi héritage wala lo tsi dina. Tsi ndapvo ka ngo parwa, onde urengwa she simu shema, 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 shahe profeti wahatru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ukaziwa. Ike apvo we isilamu zikaza. Apvo kazidjatosha. Hawu tsi mpaka udjuhe. Wadjuha wende warenge ye Kurwani waitra vingu. Warenge ye tafsiri yahayo waitra vingu. Pvala, raha kudja timu. Wakati udjo ka utimu, ndo wakati udjo renge manufaa yala, huyaeniza, harumwa e Komori, harumwa e dunia. Iyo ndo wakati udjo timu kabla wewe mndru wasoma. Sha eka hutsatsaza ba mngoro, utsidjo hufa, utsidjo ulawa. Ye wendo, eka hufu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ye mtukufu raha na si sontsi, eka djafa. Ye haka mhara ho tsambaza usilamu, kadjaka mhara. Kadjaka mhara, et pourtant haka udungwa ya ulawa. No hadungu hata hatsambaza usilamu. Ye wewe, hutsamba ngwandzo umshenkezi, ngwandzo usome, ye dini, ya sisiwa yo. Ha? Ili udje usomise, hutsoka urilatiza wakati wa bure. Na hepvala rikana mna nkatsa yaka uvudja. Ridjo karihuluwa na toli rikaza. Hutsoshinda amba ngwaona ndzala siro hupvesheya hata. Apvasa inu hudja usiduku, ba hukwara kumeni Azali. Hudja usiduku hamba kana. Azali nde hunika poste waka, wenda wapvota so wapvo mine ulone biro. Yapvo pvo ulone biro iyo nge faidisha ono. Inge sova ono. Subhanallah. Ngaridjo udja pvanu rizambe. Heli ridjo ushinda. Udjo ka handza ngudjo ilewa. Ye utsudjo ka handza ngudjo rilapviza, ngasi prêt rilapviziwa, no ntsi yahatru ya avance, ngasi prêt riulwawa. No ntsi yahatru ya avance. Ye wana wazalwa wa Komori, sha waleleshehe Komori, wasomie Komori, wagarde ye patrimoine yahatru. Wagarde ye maendeleo yahe mwana Mkomori yabidi yake aswili. Wanawashe wagarde innocence yahawo. Sha imfanya kabla sisi ridiwaza Libye, eza hundru wana hatru Libye, eza hundru wananyasi Libye. Ridiwaza. Ezila twabiya za uka wana wa maisilamu, wele hata warendwa zila pvo tsina ukaya, wazee wazingare ntsi, hau ramene gouvernement wazingare ntsi, wahe daula. Wana wa ntsi ya kiisilamu wadarilo zitwabiya zila. Wadaze wafunye matso warentsi. Wake kwafanya taratibu hata zitsidjiri tsena. Donc ngamrambiyao ukaya zembi riziwonao. Hasibabu nde système ya kifudjari, ya haladara Komori. Ze conséquences za lihana yapvo. Rizidiwaze. Izo ndizo mrambiyao. Rizidiwaze. Ritsizambe. Rentso wadjao tsena. Wandru waka uhe hazi itsoka ndiyo. Hazi itsoka ndiyo. Mimi ngamdjo pvanu, ntsuhudja ha isimu sha mndru kadha hau kadha. Ngamdjo pvanu ki mwanamshe Mkomori. Donc, hayini mwanamshe yazalwa Komori, uwo mwana hangu, uwo mwanama, uwo mdjuhu wahangu, uwo mdzadze hanyi, hayini mdzadze ulo Komori, uwo mdzadze hangu, hayini koko ulo Komori, uwo koko hangu. Ntsuandza hata mdzima yatabihi. Ntsuhandza hata mdzima yatabihe. Ntsuhandza hata mdzima yapvo yarohe harumwa usilamu. Wakati kawo ze kufuru mzirendao ngazitowao, wana wazalwa wa pvasa, wana walo Komori pvasa, ngaziwatowao harumwa usilamu. No tsi upvendza hawo. Sha ye mfanya kamna mwanamshe mtiti wa maha 10, hau maha 12, hau maha 15, utolwa hayeshe ukaenda fanya msafara. Yatsulolo. Yatsona diplôme. Yadundzwe nzi, yadundzwe madji, enda tsunge. Ye wolo usilamu kudjo ka urespectedje? Ye yapvo ngena shuwa hayini yadjo ufanya ndziani ho. Ye dhwamana ya izo ndo. Ye dhwamana ya izo ndo yaho wana waroha o mamineurs ra mwanamme ra mwanamshe. Waroha o mamineurs, waroha o Komori. Wende wadjihundru mahala hama Libye. Wafanyiwa ze twabiya zila. E pvale yarowa ndo ye djukuma. Hayini mndru ngutsodjoka ureho mdzo wahahe yakubaliye urowa. Mrenge mdzo ikao kamtsushinda mumrowa. Kamtsudjuwe faida yahawo. Mrenge mdjiriha. Kamdjerantsi mwana mkomori yashuwazise. Ye mndru ikao nde yabidi yamriho mdzo ula. Ndali mana pvwalo voti. Kamdja mrantsi yashuwazise mdzima. Kamdja mrantsi yashuwazise mndru ikao ngudjo shinda urowa. Sha mrenge mdjinika. Kimvuu. Msiyapvo hayini sharia shaka Komori mshidanganya. Ye justice yaka Komori mwidabwanya. Hata ngapvo mahakama ikao maudu, yengero ndo tsahari ya hukumu na rusoma nde yahe, nde polisi yahundriha, au ye gendarme, au ye armée, yahundriha yauwa mndru pvotsina haki. Kapvatsi mahakama ya mhukumu. Mdanganya pia. Ye police des polices, ça existe pas aux Comores. Ça existe pas. Donc, ye policier wandzo yafanye, ya mvinyo wahe, yandzo yafanye zo yandzao ngutsofanya. Kwa katsina mndru mcontrôler. Pia mtowa. Mnyanganya pia. Mdjiriho mdzo ikao kamtsushinda mwaurwa wanu kamtsandza muhwentsi. Kamtsushinda mwaurwa wanu kamtsandza muhwentsi, kamtsandza muhundre mndru yamsaidiyeni muhwentsi. Msiyapvo, mbambatsa ye mabaniha, mwapvapvasa omwentsi, mwatowa omwentsi, mwapvapvasa. Waroha. Wamhantsi, ili wamhantsi ze nsha libre. Wasaya mwarende zirewe. Wandru djafa iswalimu wa uwo wafu. Watsitsoheza mfiya bahi wadje wambe hadisi ipvirao na yao ipvirao ndo. Wandru wa Hamada Gazo mwauwa pvotsina hata pva justice. Msiyapvo mwana Moroni, mumwa otere, mumrowa hata mwende mumhantsiza ko kwahe pvo mwango dju. Mrudi msiyapvo mwende mtsaha mapesa munka, mkwa ko kwahe yatsizambe, bo Kiki. Ndawe na amini swefu. Sha ngamwandzao zo pia rizidaze, rike ngariziona rizidaze, bahari ngamdjoka uriuwa. Apvo nge apvo namdje mriuwe. Sha rihidja ngaridjo zamba. Na reza, ne yo wakati tuka uzamba karina humikani bambu. Kamtsina bambu ra humikani. Ngaridjo humikani ye zisimu zahanyu, za kifadhwahaya, za mstahikini. Na nde mafudjari ikao, nyi nde mafudjari ikao, ngamumrenge ntsi yahatru, ngamuya, isisongamani, kamtsuziya. Ngaridjuwa uka nyi tsi ndo mdjoka usauver Maore. Nyi tsi ndo mdjoka uriredjeze Maore, au contraire. Au contraire, mwende mwihuzu. Mwende mwihuzu, mwende mrenge mapesa ya Macron. Ili hari mwana mkomori, yatsende Maore. Yatsidjoza ya wana, wadjoka Maore, maudu, wadjoka mdzima, hadjo djirendre compte ka, ye Maore ni ya Komori, sha ntsi ya Farantsa. Yo ndizo mwafanya. Bahi pvwamikani malaba yao, mwamikani mapesa, mrenge mwendzanyu, mwende mli. Kamdjafanya hata ndrongo ikao mwambilwa mfanye. Wari waka uha waredjei hamwe ntsi yahanyu. Wadja wamwambiyani ukaya. Pvanu harumwa sirikali inu, owidzi ngo windji. Owidzi ngo windji. Na mtowe owidzi. Ba pvasa ni ngarimbehaoni, harumwa Afrika kamili mwende mwaidépouiller, ye. Mwende mwarinike haini faida, haini ressource ilo en Afrique. Mribulie ze ndzia ridjo rirenge, riexploiter, ripvehe ze faida Farantsa. Be tabu isa lisorema Farantsa. Donc, ngamwandzo urimikeni midai ya sababu ndizo. Ngamrihuzao pvatsu sisi dje rimikeni midai. Maudu. Ko ngapvadjoka cyclone, eka pvwadja cyclone, Mnyezi Mungu woka, eka ngupveho le bala lahe, eka dola lahe, eka ngupveho ze ndjema zahe, eka dola Mungu yodja ila yaripveshe ze ndjema, insha Allah, yaripveshe mndru ikao ngudjo alele ntsiyo. Sha eka maudu pvwado djiri catastrophe naturelle, Komori kamna ka usaidilwa. Komori kamna uka wahanda harumwa page. Hauka mini Swaifu hafanya dossier, icircule yo harumwa ye international. Nge circule yo harumwa dunia kamili. Ukaya, Komori, mndru ngu gagné, mwanadamu yenshi Komori ngena 1500 dollars. Ye apvo namdjipréparé, ba ma clandestins wa Afrika ngwadjo udja iho. Na ika wadja, mtsiwafanye djizo mfanyao wao. Na mwagéré, ba mwambe ntsi ngiyo tajiri. Mwamke ba hazi wafanye, ba mwambe ntsi ngiyo tajiri. Watsu waswili ho kandza wende. Ha? We ma clandestins hadja iho. Mtsidje mwatra mahala, mlo wa torture, ngamwa torture za bari, kwenyi no mwende mwahambie dunia kamili ukaya mndru Komori mndru ugagné 1500 dollars. Nge apvo ngamwandzao watsu dwenda wenwe madji. Ili wadje Europa na pvo à côté ngwadjo djo ndjia tranquille, pvo tsina ka wazamisiwa. Ne Mfarantsa. Ngamwandzo nde Maore, wandru nde Maore, nde wazamisiwa ndziani iho, watsodo zamisiwa entre Maore. Ah, ah. Yapvo Malgache ngwadjo renge mabato wadje Komori, ha, kwana wada wafanye djazi la juzi, tse ila ye bato ila yenda ya ngamia wahafa pia. Ah, ah. Walo Zambi, ngwadjo renga ze bato wontsi pia. Ngwadjo renga ze bato wadje Komori, mahala mndru atsodjo, aha, mndru atsodjo hunwa. Mndru atsodjo hunwa madji. No humraganya 1500 dollars. Ze ndrabo zahanyu, leo zimzinga manyanyi. Eze ndrabo zahanyu, mwabwa mretsi ze ndrabo muharaya. Mwabwa mretsi unafiki muharaya. Mnyezi Mungu amonisani ze alama zaho usiu wahahe pia. Mrende hawafu matso kamtsuangalia ili mwashandji mwarenga mwendo mwema. Nge apvo leo. Na mwaswime. Be ma clandestins wa Afrika pia ngwadjo utsanganyishihe Komori. Ngwadjo utsanganyishihe iyo. Eka wadja, na mrenge zila mba izi hazi zilo Komori wandru walipvwa 1500 dollars. Mwanike. Ngamkazo yapvo, nipveho mhono wa tanga, wahe mwananyasi, mwana hatru. Yafariki dunia usiku wa leo, omdjini Singusa ya Mbadjini. Nipveho mhono wa tanga, niombe Mnyezi Mungu wa mzaya wahundre subra na imani. Wahimidie Mnyezi Mungu ba isho nde yo nde ndzia hatru sontsi pia. Sontsi pia si ziumbe ngapvwadjo henda na tasi. Hama nde heli Mkomori yakohamba ka mia mwema uko homo msiruni, mri mwema uko homo msiruni. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.